kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa, atas limpahan berkat rahmatnya kepada kita semua. Maka T03 barusan melintas. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu melindungi kita dari segala macam bahaya, melindungi keluarga kita, orang-orang tercinta kita dimanapun berada. Di underpass Transito Pajan Surakarta, 6:05 hari ini, hari Jumat tanggal 6 Februari 2026. Cuacanya ya masih redup. Sepertinya kemarin gerimis pagi ini atau dini hari tadi, ini sudah ada gerimis. Gentan luwes. Rancu Gentan. Jantra kaki-kaki. Ini adalah versi baru 2027, itu berarti 2022 dia.
kegiatan sekolah hari ini masih disibukkan dengan unjuk kemampuan, apa tuh istilahnya kalau ujian praktek, Buk Jati. Oh, ada ini guys, sebelah Selatin ada kuliner baru namanya Buk Jati. Jadi posisinya di SPBU Manap Utara, ada warung-warung kuliner, kemudian di utaranya ada Buk Jati, kemudian di sebelah utara Buk Jati ada Selatin. Hampir mirip-mirip sama yang viral ya. Kalau yang viral di sekitar balapan itu Selatin.
jembatan macam grogol, lumayan separuh lebih. Ya sedang-sedang saja. Banyak, ada 3.
usah tertib lalu lintas, aspalnya clear, aspalnya kering, nanti semalam tidak hujan ya. piye to Ki? Walah Ki, Cetan kulon mlakune dhewe-dhewe to.
guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.